هلو ماي دير ستودنتس، اهلا بكم طلاب الاعزاء جريد 4 في حلقه جديده ودرس جديد من دروس الماث. النهارده ان شاء الله هناخد البرفورمانس تاسكس، المهام الادائيه الخاصه بالماث. ان شاء الله دي المهام الرسميه اللي نشرتها الوزاره. هيكون في مهمه واحده 1 تاسك هتكون للمدرسه بتاعتك، والمهام ديت هتبقى في مدتها ال2 سيشن، يعني هتاخد التايم بتاعك 2 سيشن حصتين وعليها 35 ماركس. يلا بينا كده نبدأ مع بعض. طيب first one، التايتل بتاع التاسك دي بيقول لي The Olympic Games City Egypt International City for the Olympic Games is the greatest integrated Olympic city based in the new administrative capital. The Olympic city includes the following. Number 1, a covered hall of 8,000 seats. Number 2, squash compound of 1,000 seats. Number 3, a table tennis compound of 3,500 seats. Number 4, a swimming pools compound of 5,000 seats. طيب هو التاسك البرفورمانس تاسك دي بتتكلم عن ايه؟ بتتكلم عن حاجه اسمها الاولمبيك جيمز، وبتقول لي ان الحكومه المصريه بتشترك في الاولمبيك جيمز، وهي بتبقى اكتر حاجه بتشترك فيها الالعاب اللي جايه ديت، اللي هي في حاجه اسمها كفرد هول ال 8000 سيت ب 8000 مقعد، والسكواش كومباوند 1000 سيت، والتيبل تنس بتبقى 3500، والسويمنج بول 5000 سيتس. طيب كل دول انا مش محتاج منهم حاجه، احنا محتاجين نعمل بقى انسر للكويشن. طيب بيقول لي represent the previous data using the following graph. احنا هنا عندنا عاوزين نعمل represent للداتا دي. طب هنعمل ايه؟ كل اللي احنا هنعمله هنشوف الفيرست وان اللي هو الكفرد هول. الكفرد هول هنا 8000، فانا هاجي هنا اعمل ريكتانجل عند الكفرد هول تو 8000. بص كده هنعمل ريكتانجل لغايه ال 8000. طيب بعد كده عندي السكواش كومباوند. السكواش كومباوند 1000، يبقى هنعمل بردك ريكتانجل بس المره دي هيبقى تو 1000. طيب بعد كده انا عندي التيبل تنس 3500، يبقى مفيش هنا يا مستر 3500، بس ال 3500 هي في الميدل بتوين ال 3000 وال 4000، يبقى انا هعمل هنا بتوين ال 3000 وال 4000، ده هيبقى ال 3500. طيب next one اللي هو السويمنج بول 5000 سيتس، يبقى انا هنا هعمل ال 5000 سيتس ده للسويمنج بول. كده انا عملت الكولوم بتاعتي. بعد ما عملت الكولوم هعمل لها كولرنج بقى، يبقى انا each كولوم هعمل له كولرنج. شايفين؟ بصوا انا عملت ايه؟ انا عملت كولرنج كده، يبقى انا كده عملت representing للداتا. اوكي يا شباب؟ طيب next one بيقول لي then complete the following، يعني هنجاوب على الانسرز الكويشنز ديت. The difference between number of seats of the swimming pools compound and the number of seats of the table tennis compound. احنا هنا عاوزين نعمل الديفرنس. الديفرنس means what؟ means minus. between ايه؟ between السويمنج بولز وبتوين التيبل تنس. طب السويمنج بولز هنا ايه؟ السويمنج بولز 5000، يبقى هنعمل 5000 minus التنس تيبل تنس، التيبل تنس 3500، يبقى ال 3500، وابدا اعمل ماينس عادي starting from right. 0 minus 0 0 0 minus 0 0 0 minus 5 can't be, borrow from 5 becomes 4 and 0 becomes 10. 10 minus 5 5 و 4 minus 3 it will be 1. okay. طيب number 2 sum of number. Sum means what? Sum means plus of number of seats of squash compound and the number of seats of covered hall. طب السكواش 1000، يبقى هنعمل 1000
بلس ال covered hole 8000 ادي ال 8000 يبقى هعمل 8000 plus 1000 it will be 9000 seats. اوكي طيب next one 1000 over 8000. طيب احنا هنا ده مديني fraction عاوزين نعمله in simplest form. عشان اقدر اعمل simplest form فانا هكنسل 0 with 0 0 with 0 0 with 0. The result the remainder is what 1 over 8. ده كده كانت الفيرست تاسك. يبقى الفيرست تاسك كانت بتتكلم عن الاولمبيك جيمز، ان هو مديني داتا، الداتا دي بعد ما هو ادهاني انا عاوز اعمل لها ريبريزنت، عملت ريبريزنت بكولوم، بعد ما عملت ريبريزنت كولوم عملت لهم كولرنج، بعد كده عملت كومبليت للكويشنز اللي قدامي. طيب نيكست تاسك reclaiming 1.5 مليون فدانس. يعني ايه reclaiming؟ يعني استصلاح. في مشروع الدولة عاملاه اللي هو استصلاح 1.5 مليون فدان. طيب مش عارف انتوا بتشوفوه في الاعلانات اللي بتيجي في التي في ولا لا. number 1 to implement the project of reclaiming 1.5 million fadans, the company A reclaimed 480 fadans and the company B reclaimed 32 fadans. احنا عندنا two company A و company B. company A عملت reclaimed ل 480 fadans و company B عملت 32 fadans. طيب depending on the above complete the following. يعني هنشوف الانسرز الكويشنز اللي جايه ديت وهنعمل انسر من خلال الباراجراف اللي في اللاست اللي فوق ده. طيب number 1 if the company A distribute distribute دي كانت من الكيوردز اللي means divided. distribute the reclaimed lands equally among 60 farmers. يبقى الكمباني A اللي هي عملت 480 يبقى ال 480 ديت فدان عملت لهم distribute between what؟ between 60 farmers. يبقى انا هنا هعمل divided. طيب عشان اقدر اعمل divided فانا هكنسل الزيرو مع الزيرو ده. يبقى becomes 48 divided 6. 48 divided 6 it will be 8 فدانس. يبقى each farmer take 8 فدانس. طيب number 2 half of what was reclaimed from land of company B. طيب half of means 1 over 2 multiply of what? of company B. طب company B what equals reclaimed what? 32. يبقى هنا هنعمل 32 divided الهاف. طب 32 divided 2 sorry. طب how to make 32 divided 2؟ ان انا هعمل كده ال 3 divided 2 can't be. The nearest is 1 and the remainder 1. Put 1 beside 2 becomes 12. The answer 12 divided 2 it will be 16. يبقى هنا half of 32 is 16. اوكي يا شباب؟ طيب number 3 how many quarters of a فدان into فدانس. how many quarters of. طيب انا عاوز اعرف في كام كورتر في ال2 فدان. ال2 فدان انا عندي هنا how many quarter ممكن نعملها كده ال1 فدان quarter and quarter and quarter and quarter يبقى ده ال1 فدان. another 1 فدان يبقى عندنا 4 بردك يبقى 4 plus 4 it will be 8. طب ممكن نعمل حاجة تانية ان احنا نعمل ال2 multiply ال4 يبقى quarter how many quarter of 2 فدان. الكورتر هنا هي 1 over 4 فرحت واخد ال4 دي عملت لها multiply by ايه؟ by 2. يبقى ممكن نعمل ان احنا نقول الكورتر ده هو عندي ال1 فيه has 4 quarters يبقى انا عندي 1 over 4 1 over 4 1 over 4 1 over 4 ده equal 1 فدان. يبقى السكند 1 هيبقى فيه بردك 4 يبقى how many quarters in 2 يبقى انا عندي 8 quarters. طيب number 3
if a piece of land is divided تمام into 100 basins of equal areas, then the decimal fraction that represents the area of one basin. طب ايه البيسنز ديت؟ البيسنز ديت اللي هي الاحواض. اوكي؟ طيب انا هنا عملت البيس اوف لاند اللي هي 1. اوكي؟ عملت لها ديفايدد ل 100. طب 1 ديفايد 100 هتبقى ايكوال 0.01. ازاي يا مستر؟ ما هي 1 ديفايد 100 يعني 1 اوفر 100، وده الديسيمال نمبر اللي احنا خدناه في جريد 4. اوكي؟ طيب دي كده كانت السكند تاسك. ثيرد 1 100 مليون هيلث. في طبعا مشروع وفي اعلان كبير جدا الوزاره عاملاه، الدوله عاملاه، اللي هو 100 مليون صحه، وده اكيد بتشوفوه في التي في على طول. The state has trained human cadres from the Ministry of Health in different governorates to detect the diseases through the state's national campaign 100 million health. ان الدولة بتعمل تريند للهيومنز كادرز، الكوادر بتاعتها في الوزارة، عشان تقدر تواجه الامراض وتعمل تطوير ل 100 مليون صحة. طيب question بتاعنا number 1 if the number of trains in one governorate is 600 and they distribute يعني divided equally among 5 training centers, then the number of trains in each center. هنا انا عندي 600 هنعملها divided ال 5. طب هعمل 600 divided 5 ازاي؟ ممكن نعمل cover للزيرو ده become 60. 60 divided 5 equals 12 and drop 0. طب مستر انا ممكن اعمل بطريقه ثانيه؟ طبعا، تعالى كده نشوف مع بعض. ادي ممكن اعمل كده ال 6 divided ال 5 not divisible but the nearest is 1 and the remainder 1 put beside 0 it will be 10. 10 divided 5 2 and drop 0. okay? Second one, if the number of patients in one of training center is 60 and 2/3 of them were examined, then the number of examined patients. أنا هنا عندي 60 patients في center من التريننج، 2/3 of them من ال 60 دول examined يعني تم فحصهم. عاوزين نعرف بقى ال number of patient examined patients. طب هنعمل ايه؟ احنا اتفقنا 2/3 of means times، يبقى 2/3 times ال 60. طب هعمل 2/3 times ال 60 ازاي؟ هنعمل 60 divided 3 الاول، يبقى انا هعمل 60 divided ال 3. 60 divided 3 هتبقى equal 6 divided 3 2 and drop 0. After make divided multiply 2، يبقى هنا 20 multiply 2 it will be 40. يبقى 2/3 times 60، انا عملت ال divided الاول 60 divided 3 وبعدين عملت ال divided times الريزلت بتاع divided times مين؟ ال 2. في حد تاني يقول لي مستر طب ما ينفعش اعمل التايمز الاول لكن اعمل الديفايدد؟ اقول له كوريكت، بس لما اعمل التايمز هتبقى 120، فال 120 هتعملها divided 3 هتبقى equal 40 برضه. اوكي؟ question number 3. If we put some sets for the patients on a walk path of 2 kilometers long, such that we put a seat every quarter kilometer from the beginning to the end of path. Determine the place of each seat using the benchmark fractions to complete the following number line. هو الكويشن ده بيتكلم عن ايه؟ طيب قبل ما اقول بس الكويشن ده بيتكلم عن ايه، انا مش فاهم الكويشن بتاعي او مش فاهم الباراجراف بتاعي. طب انا هعمل ايه؟ انا محتاج تركز في حاجه بسيطه جدا. انا دلوقتي عندي هنا البيشنتس هنحط لهم سيتس
السيتس دي in 2 كيلومتر، فالسيتس ديت الكيلومتر ال 1 كيلومتر عملنا له ديستريبيوت ديفايدد لكورتر كيلومتر، يبقى each every quarter kilometer put seats. طيب فانا هنا الزيرو وال1، ال1 ده هيبقى الفراكشن بتاعه 4 over 4. ليه؟ لان هو هنا عمل الديستريبيوت لكورتر، فال1 هتبقى 4 over 4. طيب يبقى الفيرست فراكشن هنا ده ال1 over 4. طب السكند فراكشن يبقى ده 2 over 4. الثيرد فراكشن يبقى ده 3 over 4. بس كده يا شباب، شفت الموضوع سهل ازاي؟ اوكي؟ طيب نيكست تاسك، بردك في التاسك بتاعتنا ال 100 million health. In one of the health centers affiliated to the 100 million health project, medicines were distributed according the following line plot. هو هنا عامل لنا لاين بلوت للديستريبيوتد للميديسنز، بس الكروس بتاعتي هنا means what 2 patients. خلي بالك اهو 2 patients. طيب ممكن الاول نعمل كاونت لدول، يبقى هنا ال1 هلاقي 2 4 6 8. next one هتبقى 2 4. next one also 4. next one 2 only. next one 2 4 6 8 10 12 jumping by 2. next one 2 4 6. next one 2. next one 2 4 6 also. the last one 2 4 6 8. تمام. تعالى بقى نشوف هو كاتب لي ايه الكويشنز بتاعتي. complete the following. number of patients vacated at a dose of 2 3 over 4 milliliters. يعني انا عاوز اعرف النمبر اوف patients اللي عند 2 3 over 4. added through 2 3 over 4 how many patients 6. يبقى هنا البيشنتس بتاعتي equal 6. number 2 the total number of patients vacated with dose of 1 milliliter and 3 milliliter. يبقى انا عندي ال 1 milliliter 6 و 3 milliliter ب 8. يبقى انا هنا بيقول لي التوتال، يبقى انا هعمل sum plus ال 1 6 and 3 8. يبقى 3 6 sorry 6 and 8 it will be 14 patients. number 3 the difference means what? means minus between the number of patients in 2 milliliters and 1 3 over 4 milliliters. 2 is what? 12 and 2 3 over 4 is 6. Sorry, 1 3 over 4, 1 3 over 4 is 2. So I will make 12 minus 2. 12 minus 2 it will be 10. Okay? طيب هنا عندي mixed number and mixed number he want to make plus. طب اعمل plus ازاي؟ هنا 1 over 4 plus 1 and half. طيب في عندنا two way. first way هتقول لي يا مستر نعمل 1 plus 1 ونعمل 4 plus 2. اقول لك wrong. طب نعمل 1 plus 1. اقول لك ماشي. طب بس هنا ال 4 not same denominator not similar. طب لما denominator not similar هنعمل ايه؟ قال لي ما هو الهاف ده يا مستر هو عباره عن ايه؟ عباره عن 2 over ال 4. ايه ده؟ طب انت عرفتها ازاي يا مستر؟ مش احنا عارفين لو انا عندي باي كده، الباي دي او بيتزا، لو انا عملت ايتنج للبارت ده اللي هو الهاف، وبردك عندي باي البيتزا ديت، فلو عملت ديفايدد ل 4 بارتس وعملت ايتنج للبارت ده والبارت ده، فبقى هنا 2 بارتس، وال2 بارتس دول بس 2 بارتس اوفر 4 وهم بردك الهاف. يبقى عشان كده بنقول ان انا كل اللي انا هعمله هعمل ايه يا شباب؟ هعمل كده ان ال 1 اوفر 2 ده هعمله 2 اوفر ال 4 وابدا اعمل بلس الهول نمبر مع الهول نمبر. 1 بلس 1 يبقى 2، الفراكشن بتاعي 1 بلس 2 يبقى هنا 3، وهعمل دروب للدينامينيتور. يبقى عشان اقدر اعمل بلس للفراكشنز
او للميكسد نمبر لازم تكون الدينومينيتور similar. اوكي؟ playing with number. هنا بقى عندنا numbers وعايزين نعمل playing، ودي تقريبا اسهل تاسك موجوده معانا لان ما فيهاش باراجرافز وما فيهاش اي حاجه كبيره. using the following cards. انا هنا مديك cards 1 over 100 0.91 563 over 100 1.8 5 over 10. طيب ال 1 over 100 it means 0.01 وال 5 63 over 100 يبقى 63 drop point and put 5 5 over 10 0.5. Number 1. Question number 1. Complete. The greatest mixed number. Which one is greatest? Yes, this greatest one. You can write 5.63 or you can write 563 over 100. This is correct and this also correct. Type. Second one, the smallest fraction. Type. Look to all number. This is 0, 0, 5, 1, 0. So we have two smallest now, 0 and 0. And 0 also, 3. Look before 0, before decimal, 0, 9, 5. Which one is the smallest? This one is the smallest fraction. يبقى 0.01. Okay? Number 3. The sum of greatest mixed number and the smallest fraction. يبقى انا عاوز اعمل بلس ما بين الفراكشنز ده والميكس والفراكشن ده. يبقى ال 5.63 plus 0.01. 5 plus 0 5. 6 plus 0 6. 3 plus 1 4. Okay? The difference means what? Means minus between greatest mixed number and smallest. يبقى بردك هنعمل ال 5.63 minus 0.01. 5 minus 0 5. 6 minus 0 6 and 3 minus 1 it will be 2. اوكي يا شباب؟ performance task. آخر تاسك معانا together against the expensive. مع ضد الغلاء. One of association formed bags to help the needed families. Each bag contains 1.5 kilogram of meat, 1/4 kilogram of tea, 2 kilogram of sugar, and 400 gram for macaroni. طيب هنا في مساعدة الأسر المحتاجة فبنوزع bags، بنوزع شنط فيها meat وفيها tea وفيها sugar وفيها macaroni. Number 1. The amount of meat in that 3 bags contains. طيب ال 1 bag has 1.5 kilogram of meat. يبقى لما يكون عندك 3 bags يبقى انا هعمل 1.5 plus 1.5 plus 1.5. هنعمل بلس اللي هو number 1 plus 1 plus 1 it will be 3. Half plus half it will be whole number. So the whole number is what? 4. And drop the last half. So the result it will be 4.5 kilogram of meat. Question 2. The amount of tea that 5 bags. ال tea هنا في each bag هو ال 1/4 kilogram. يبقى ال 5 bags هنعمل 1/4 plus 1/4 plus 1/4 plus 1/4 plus 1/4. انا عملت هنا 5 quarters. ليه؟ لان كل quarter في كل باج هيكون فيه quarter. طيب ال 4 quarters دول equals 1. Why? Because 1 plus 1 plus 1 plus 1 it will be 4. 4 over 4 it will be 1. 1 and the remainder quarter is I have only 1/4. So 5 bags will be have 1.25 kilogram of tea. طيب next question 400 gram. هنا ال 400 جرام عايزين نعملها convert لكيلوجرام. فانا عارف ان الكيلوجرام
equals 1000 جرام. يبقى لما نيجي نعمل convert from gram to kilogram هنعمل divided. اوكي؟ يبقى هنا ال 400 divided ال 1000. In the first I will simplify 0 with 0, 0 with 0. The last answer, the remainder, 4 over 10. Make in decimal form. So I will drop numerator and put decimal point after one digit, and we didn't have whole number, so I will put 0. Okay? The last question. If the association had 230 kilograms of sugar and it distributed this amount of sugar equally among number of bags, then the number of bags have been formed. Type distributed means what? Means divided. يبقى ال 230 هنعملها divided what? Look, we have 2 kilograms of sugar, so I will divide 230 divided by 2. How? Start from left. 2 divided by 2, it will be 1. 3 divided by 2, not divisible, but nearest is 1. And the remainder 1 put beside 0, it will be 10. 10 divided by 2, it will be 5. So the number of bags is 115 bags. Okay? دي كده كانت البرفورمانس تاسك الخاصة بالوزارة. أتمنى إن أنا أكون وفقت في شرحها. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس. أشوفكم في حلقة جديدة. Goodbye and good luck.